to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling. Ok, es este. Ahora bien, tenemos que desmontar toda la parte de aquí abajo de la tolva, ¿vale? Nada más con los sacaclips y retiramos tolvas. Ahí tenemos la tuerca. Ocupamos igual un dado del número 14. Al retirar la tuerca, viene primero esta rondana, esta que está un poquito más grande, y viene la tuerca, ¿ok?
Quitamos el capuchón que está aquí. Vale, este no es bien a presión. No hacemos fuerza hacia este lado y va a botar. Ahora retiramos esa tuerca. Ok, y nada más jalamos para retirar el cable. Para terminar de sacar el alternador, vamos a hacer palanca aquí, ya que aquí está metido a presión. Ya que hicimos palanca, ya podemos jalar un poquito más el alternador. Listo, ya que lo podemos mover, aquí ya tenemos espacio para meter nuestra herramienta y sacar la polea. Yo adquirí este kit, el que utiliza el lancer para la polea va a ser este. Este kit lo encuentran en Mercado Libre por alrededor de 300 pesos. Ok, les muestro otra vez la punta. Ok, este es el que ocupa el lancer, es de 6 puntas. Ah, por cierto, aquí venía una tapita. Ok, nada más con el desarmador la boté, ¿vale? Con la matraca le vamos a dar hacia el sentido de las manecillas del reloj, hacia la derecha, y al mismo tiempo hacia abajo con la llave 17 para aflojarlo, ¿vale? Colocamos la nueva. Le colocamos su tapa. Y montamos todo de nuevo. Ahorita lo coloco bien, nada más este es para la guía de abajo y centrarlo bien.
Nosotros colocamos las arandelas y también la rueda.